Unang Hari, Chapter 11. Ado a babae a nagtaod kadagiti sa bali a paggilyan, iti inay-ayat ni Solomon. Malaksid ti anak ti Faraon nga ari ti Ehipto. Nangasawa pa iti ado a Moabita, Ammonita, Edomita, Sidonia ken Hetita. Inasawa na idano pay imbilin ni Yahweh kadagiti Israelita adida makiasawa kadagiti at tao ta isudan to ti mangawis kadakwada nga agdaydayaw kadagiti sa bali a Diyos-Diyosan. Pitugasot a prinsesa ti asawa na ket 300 kadagiti babae a nagserbi akas asawa na. Insungsungda ni Solomon amang mangbaybay a iti Diyos. Ket idi lumakayen indalanda nga agdaydayaw kadagiti Diyos-Diyosan. Saan anapudno ken ni Yahweh a Diyos na akas iti kinapudno idi ni David nga amana. Nagdaydayaw ken ni Astarot a diyosa dagiti Sidonyo ken ni Milcom. Ti makarimon a Diyos dagiti Ammonita. Nagbasol ken ni Yahweh ket saan anapudno ken kuana akas iti kinapudno ni David nga amana. Iti turod iti daya ti Jerusalem, nangaramid iti pagdaydayawan ken ni Kemos a makarimon a Diyos ti Moab. Nangaramid met iti pagdaydayawan ken ni Molek a makarimon a Diyos dagiti Ammonita. Nagaramid met kadagiti pagdaydayawan nga agpaay kadagiti asawa na tapno adda pagpuuranda iti insenso ken pagidaganda dagiti daton nga agpaay kadagiti bukod da a Dios. Namindwa a nagparang ken ni Solomon ni Yahweh a Dios ti Israel ket imbilin na ken kuana adi agdaydayaw kadagiti Diosen gangganait nupay kasta di na impangag ni Yahweh. Tinalikodan na ket di iso a nakapungto ti Yahweh ken kuana. Ket kinunana, agsipod ta inggagaram a naglikodan ti nagtulagan ta ket as sinalungasing mo dagiti bilin ko ikatekto ken ka ti pagaryam sa ited ko iti maysa kadagiti opisyales mo. Ngem gapo ken ni David nga amam, diak aramiden daytoy bayat ti panagbiag mo no di ket inton tiempo ti panagturay ti anak mo. Ket diak to ikaten a maminpinsan ti pagaryan ken kuana. Gapo ken ni David nga adipen ko ken gapo iti Jerusalem nga imbilang ko a syudad ko. Mangibati akto iti maysa a tribo nga iturayan na. Babaen iti pamuspusan ni Yahweh nagbalin ni Hadad a kabusor ni Solomon. Nagtaod ni Hadad iti puli dagiti ari ti Edom. Sakbay daytoy pinarmek ni David ti Edom. Napan sadyay ni Joab a pangulo ti armada ni David tapno itabon na dagiti napapatay. Innem a bulan a nagyan ni Joab ken ti armada na idjay Edom ket saanda a pimmanaw agingga a napapatay da amin a lalaki nga Edomita. Ngem nakalibas ni Hadad ken sumagmamano nga Edomita nga adipen ni amana ket napanda idjay Ehipto.
ubing pay laidi ni Hadad. Pimanaw da ijay Midian, ket di dumteng ijay paran nagala da iti sumagmamano a lalaki nga inkuyog da ijay Ehipto. Inawat ti ari ida. Inikan na ni Hadad iti daga ken balay. Agraman taraon. Nagunod ni Hadad ti panagtalek ti ari. Isu paasawa na ken kuana ti ipag na ti mismo akabsat ni Reyna Tafnes. Naganak da iti maysa a lalaki a pinanaganan da iti Genubat. Innala ti Reyna ket dimmakkel ti ubing iti palasyo a kadwana kadagiti anak ti ari. Idi madamag ni Hadad anatayan ni Ari David, kastamet ni Joab, pangulo ti armada, kinunana iti ari. Palubusan nak kumang agsubli iti daga anakayan nakak. Apay, sinaludsod ti ari. Adda kadi nagkurang akken ka, isu kadi ti paggapwam nga agawid. Awanin sungbat ni Hadad, ngem pangaasim tapalubusan nak. Nagawid nga rod iti dagana. Kas ari ti Edom nauyong nadawel a kabusor ni Hadad ti Israel. Adda sa balipay a tao a pinataod ti Dios anang busor ken ni Solomon. Ni Rezon nga anak ni Eliada. Tinalawan idi ni Rezon ni apo na nga Adadeser nga ari ti Suba. Ket nagbalin ang pangulo ti maysa a bunggoy dagiti tulisan. Napasamak daytoy kalpasan ti panangparmek ni David ken ni Adadeser ket pinapatay na dagiti kadwana at taga Syria. Napanag na ijay Damasco da Rezon ken dagiti tatauna. Sadyay pinagbalin dagiti tatauna nga ari ti Syria. Nagbalin a kabusor ti Israel bayat ti panagturay ni Solomon. Timusor met ti maysa kadagiti opisyales ni Ari Solomon. Iso ni Jeroboam nga anak ni Nebat at taga Sereda ijay Efraim. Maysan abalo ni Serba nga inana. No apay nga imalsad adtoy ti pakasaritaan na. Madama idi ti panagpagabor ni Ari Solomon iti bangir na iti daya ti Jerusalem ken patartarimaan na iti bakod iti syudad. Maysa nga agtutubo ni Jeroboam ket kapigpigsaan na idi madlaw ni Solomon ti kabailan na dinutukan na kapatas iti amin nga inkapilitan a panagtrabaho iti sakop dagiti tribo ti Manases ken Efraim. Iti maysa nga aldaw rimwar ni Jeroboam iti Jerusalem ket iti dalan nasabat na ni propeta Ahiya at taga Silo. Dudwa dalaeng ken ni Ahija iti away baro ti kagay ti propeta. Inuksob na sana Rinayab a pinagkasangapulo ket dua. Kinuna ken ni Jeroboam alaem ti sangapulo a paset. Takunaken ka ti Apo a Dios ti Israel. Alaek ti pagarian ken ni Solomon ket ited ko ken ka ti sangapulo a tribo. Agtalinaed ken ni Solomon ti maysa a tribo gapo ken ni adipen ko a David ken gapo iti Jerusalem. Ti syudad a pinilik a kukwak iti entero a daga ti Israel. Aramidek dayto tatin linaksidnak ni Solomon.
Nagdaydayaw ken ni Astarte a diosa ti Sidon, ni Chemos a dios ti Moab, ken ni Molek a dios ti Amon. Sinukirnak ni Solomon, nagaramid iti dakes, ket saan na a tinungpal dagiti bilin ken linteg akas ken ni amana a David. Nupay kasta, jak alaen ti entero a pagarian kenkuana. Pagtalinaedek nga ari iti unos ti panagbiag na, gapo ken ni David nga iadipen ko a pinili ken nang tungpal kadagiti bilin ken linteg ko. Alaek to ti pagarian iti anak ni Solomon, ket ited ko kenka ti 10 a tribo. Ipalawbos ko nga iturayan ti maysa nga anak ni Solomon ti maysa a tribo, tapno addan tulat ta kapututan ni David nga adipen ko nga agturay ijay Jerusalem. Ti siyudad a pinili na pagdaydayawan kanyak dagiti tattao. Si Robam, si kanto ti isaad ko nga ari ti Israel, ket iturayan to ti amin a daga a kayat mo nga iturayan. No tungpalen nak iti amin a pusom, no anurutem dagiti linteg ko iti panagbiag mo, ket magunod mo ti panagtalek ko kenka babaen iti panang tungpal mo kadagiti bilin ko, akas ken ni David nga adipen ko. Kanayon to nga addaak kenka, wen isaad ka nga ari ti Israel, ken manamnamak nga addan to latta kapututam a sumaruno kenka nga agturay akas iti inaramid ko ken ni David. Gapo iti basol ni Solomon, dusaek to dagiti kapututan ni David, ngem saan nga iti agnanayon. Gapo iti daytoy pinanggep ni Solomon a patayen ni Jeroboam, ngem naglibas ni Jeroboam, ket nagkamang ken ni ari Sisak ijay Ehipto. Sa lapimanaw sadyay idi natayen ni Solomon. Nailannad iti amin nga inaramid ni Solomon ti panagbiag ken kinasirib na iti libro a napaulwan iti pakasaritaan ti biag ni Solomon. 4 a tawen a nagnaed ijay Jerusalem iti panangiturayan na iti Israel. Idi matay na itabon iti siyudad ni David ket ni Roboam nga anak na ti simmukat kenkuana nga ari.